Halo coy, jadi ini habis hujan. Mari kita menikmati udara dan suasana di pinggiran kota Toronto. Cek videonya. Jadi ini jauh dari downtown ya. Bisa disaksikan jarang atau tidak ada sama sekali gedung-gedung tinggi. Pas banget ada go train lewat dan mobil polisi di sana seberang jalan. Oke. See you in the next video. Ciao.